Selamun aleyküm. Kılçık makinesinin bıçağı nasıl değişir ve neden değişir onun videosunu çekeceğiz şimdi inşallah. Gayet güzel çalışıyorken makinemizde bir anda şu görecek olduğumuz problemi yaşarsak, evet şu görmüş olduğumuz problemi yaşarsak artık makinemizde bıçak değiştirme vakti geldiğini anlamamız gerekir. İşlem oldukça kolaydır. Makine çalışıyorken kafayı aşağı düşürerek kapatıyoruz elektrik düğmesini ve 3 milim alyan ile müdahale ediyoruz makinemize. Yan taraftan önce uzun alyanın kısa olan tarafından yan taraftan vidayı bollatıyoruz. İğne bağının altında bulunan vidanın önce ön tarafta olanını bollatıyoruz. Sonra arkada olan vidayı bollatıyoruz ikinci olarak. Ve makineyi çalıştırıp havaya kaldırıyoruz. Alyan anahtarın uzun ve bombeli olan kısmıyla ön taraftaki vidanın bollatma işlemini güzelce tamamlıyoruz. Devamında arka tarafı bollatıyoruz ve bıçak çıkacak kadar bir aralama meydana gelene kadar açıyoruz vidayı. Evet, bıçağı bu şekilde çıkartıyoruz ve yerine yenisini takıyoruz. Oyuk alan kısım alta gelmesi muhakkak gereklidir çünkü üste gelirse iyi kesim sağlamaz makine. Oyuk olan kısım alta geliyor, düz olan kısım üste geliyor ve bıçağı tekrar yerine takıyoruz. Tekrar müdahale ediyoruz. Bu sefer vidanın önce arkada olanını sıkıyoruz. Sonrasında ön tarafta olanı sıkıyoruz. Ve kafayı tekrar aşağı bastırarak kapatıyoruz makineyi. Önce arka taraftaki vidayı sıkıyoruz. Sonra ön taraftaki vidayı sıkıyoruz. Kafayı kaldırıyoruz yine yukarıya. Kılçığı ortalı bir şekilde indiriyoruz aşağıya ve başlıyoruz çalıştırmaya. Oldukça kolay bir işlem. Evinin yolunu bulan herkesin rahatlıkla yapacağı kolay bir çalışmadır. Eminim ki bu videoyu izledikten sonra siz de makinenizin bıçağını kendiniz makineciye gitmeye gerek kalmadan yerinde değişip hem zamandan kazanır hem işinizi aksatmadan yerinde müdahale ile kendi makinenizi tamir etmenin keyfini ve lezzetini yaşayarak tadacaksınız inşallah. Saygılarımla.